wójde. Ale tak cyle so mi hišće njelubi. Twoja drasta, to dyrbimy hišće změnić. Tak jeho to praje. Potajkim, dźensa sej so ty prědku a ja ći přezradneho hladam a ći pomham, jeli zo so změn stanje. Ja sće zbjahnuć. Budź wěta. Počuwaš, Christus? Pomhaj wot. Kak to pola nas wika? Ja sym muž, 58 lět stary, a moja posledna spowědź bě po wotešenju mojeho zrěčenja. Moje hrěchi su: Njedawno sym ja sej myslił, ja činim wulki deal za serbstwo a sym jednemu němskemu radijomu wšelakej dowolił bjesadu wužiwać. Ale to pak njebě tak. A je to žno bě. Ty wěš, mój syno, prěnja kaznja njepozkaji twoji wšelako nimo serbskeho rozhlasa. Tuž wočiń swój wosadnik na stronje 107,6 a wotej sej tam pjeć klučkow. Hrěchi su ći wodate, budź chwaleny Chrystus. Na wěki amen. Za sotra je wobsadźene. O, na wy pak maće wulke wuhladko. Počuwaš, Chrystus? Na wěki amen. Moja posledna swjata spowědź bě před 8 tydźenjemi. A ja sym tu, dokelž sym priwatnje ze słužbnym awtom pola Netto była a pola na lutowarnje a w apotece. Haj, totla. Ale ja sym tež pola Baywa neple kupić była. Tamtle hewak nichtó njejězdźi. To je tola cyle šwarnje, ale wučinja tohodla 58 našow. A přichodny króć potom wězo z kolesom jědźeš, runje k spowědźi. Z kolesom. Hrěchi su ći wodate, budź chwaleny Chrystus. Na wěki amen. Tuk, tuk. Budź chwaleny Chrystus. Na wěki amen. Ja sym nowy serbski kral. Posledni raz spowědźi běch, jako mějach hišće włosy na hłowje. Mój hrěch je, ja sym njedawno jednej znatej nowinje jedyn interview dał a woni pisachu, zo budźe serbska rěč za někotre lětdźesatki wotemrěta. Při tym pak měnjach za 10 lět. Ach, o. Ně. To su woni někak wopak zrozumili. Aha, a na Miserere wot ansambla njejsy wina. Ně, měst ja tam twarił njejsym. Jewišća haj. Aha. Na da, modli so w wosadniku na stronje 102 za naš serbski lud a kraj. A spěwaj to runja jónu, haj, znaty serbski spěw: Ty Swjaty Duch mje napjelni, kaž Dawid. Zbyt tola znaješ. Hrěchi su ći wodate. Budź chwaleny Chrystus. Na wěki amen. Pošłany Chrystus. Na wěki amen. Ja sym muž, 58 lět stary, a moja posledna spowědź bě před 5 mjeńšinami. Sym něšto zabył. Chcu něšto dodać. Lud so přeco hórši dla někajkich skrótšenjow a wšitko na mnje, a zo sym ja na wšěm wina, a wěsće, a Ach, poskaj, mój syno, te zło łaka w kóždym róžku, kóždy je hrěšnik. Wěš, ty tež wjele prawje činiš. Ale za přichodny raz bych ći ja radźił, přinjes raz twojich zbytnych ludźi sobu. Dźi w pokoju. Wodate. Hrěchi su ći wodate. Dźi w pokoju. Na wěki amen. Ja by prajił, tu nichtó wjac njepřińdźe. Potajkim dźensa sy dosć nawuknył. Nětko změje hospoza wječortu, póńdźemoj. To je rjenje. So. Słyšał jo to, Mengec Bjena je wšitko stare. Słyšał. Serbska rěč za někotre desatki wotom lěta. Ja pak měnjach poprawom za 10 lět. Ale ja mam hišće něšto dodać. Ho, dozměja Hanźi na pjeć rěči zaso něšto powědanju.